Til máls tekur háttvirtur 6. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Róbert Marshall. Já, virðulegur forseti, ég hlusta alltaf af mikilli athygli á Pétur Blöndal þegar hann fjallar skuldamálin og ég heyri það á honum að hann vill fara fram í þessu máli með réttlæti að leiðarljósi. Það sé ekki verið að mismuna ólíkum hópum. Hann talar sérstaklega hér leigjendur. Hann talar þau 21% sem eru í skuldlausu húsnæði. Og auðvitað skiptir þetta máli vegna þess að þetta sýnir okkur þau sjónarmið sem eru uppi innan stjórnarflokkana í þessum efnum og innan stjórnarmeirihlutans þegar kemur að þessum svokölluðu skuldaleiðréttingamálum. Mér finnst það alltaf vera mikið áhyggjuefni þegar stjórnmálamenn fara að lofa heimsmetum í hinu og þessu. Og mér fannst það áhyggjuefni þegar hæstvirtur forsætisráðherra boðaði umfangsmestu aðgerðir í málefni skuldugra heimila hér í þinginu. Mér finnst það líka áhyggjuefni þegar formaður Samfylkingarinnar kemur upp í ræðustól hér og segist eiga heimsmetið. Vegna þess að þetta er í raun og veru ekki einhver keppni um hver sé mesti vinur heimilanna. Það snýst ekki málið. Það snýst það sem að háttvirtur þingmaður Pétur Blöndal var að tala mér áðan, að fara yfir stöðuna, að afla gagna og sjá hvar skófin kreppir og hvað hægt að gera, hvað þarf að gera. Og það eru þetta alveg rétt sem að háttvirtur þingmaður bendir á. Að það eru hlutir eins og, það eru litli hlutir eins og snjóhengjan og verðbólgan og verðtryggingin sem að þarf að lagfæra. Við vendar ekki sammála hvaða leið best út af þeim vanda sem að blasi við í þeim efnum. En ég er eitt þeirra sem að tel það einsýnt að það séu þetta gjaldmiðillinn sem að skipti þar mestu máli. Íslenska krónan hefur reynst okkur ákaflega kostnaðarsum, þessi örmynt sem að við, þessi litla þjóð hefur ákveðið að hafa sem gjaldmiðil og það eru þetta vandi sem að þarf að taka á sérstaklega. Það verður nefnilega ekki auðvelt fyrir ríkisstjórnina að uppfylla það lofar sitt að vera með umfangsmestu aðgerðir í þágu skuldugra heimila í heiminum. Og það er ekki heldur neitt sérstakt kepli að mínu mati og er ekki gott fyrir, held ég, íslensk samfélag að það sé áhersla. Besta leiðin og í rauninni eina leiðin til þess að ráðast á þann vanda sem við blasir með réttlátum hætti væri að láta hvert mannsbarn í landinu hafa 1 milljón sem eru 300 milljarðar. Þá deilist það með réttlátum hætti á milli ólíkra hópa, það er ekki ósvipað hugmynd háttvirt þingmanns Péturs Blöndal í sjávörðismálum sem vildi deila bara kvótunum á milli allra landsmanna. Og þá færi meira inn á mannmörg heimili og svo framvegis. En það verður nefnilega mjög erfitt að uppfylla þetta með réttlátum hætti. Við vorum á fundi efnahags- og viðskiptanefndar daginn með gesti úr Seðlabankanum sem að sýndu okkur það sem að við vitum að þeir sem að skulda mest eru ekki í mestum greiðsluvanda. Þeir sem að skulda mest eru með hæstu launin og eru með mestu eignirnar. Og það eru ekki þeir sem að þurfa á því að halda að fá niðurfellingu höfuðstóls. Það eru auðvitað þeir sem að eru í mestum greiðsluvanda sem að þarf að mæta. Það eru þeir sem að eru með yfir veðsettar eignir sem að þarf að koma til móts við. Og besta leiðin til að koma til móts við það fólk sem að skuldar meira en það á er að hér á Íslandi sé heilbrigður húsnæðismarkaður sem að lítur lögmálum framboðs og eftirspurnar. Þar sem að verðmyndunin er með eðlugum hætti, fólk getur ef það skuldar of mikið, minnka við sig. Vegna þess að grundvallaratriði í okkar samfélagi er að hver einstaklingu fyrir sig ber ábyrgð á sínum skuldum. Og það er bara sjónarmið sem að við verðum að hafa í heiðri og fylgja, ekki bara út af því að það er réttlæti, heldur vegna þess að annað myndi reynast okkur alveg gríðarlega kostnaðarsamt til framtíðar litið. Við tókum hér umræði í gær um fjárfestinga áætlun síðustu ríkisstjórnar
Og ég spurði þar sérstaklega eftir áætlun ríkisstjórnarinnar í því að efla fjárfestingu, auka hagvöxt, auka fjölbreytni í atvinnulífinu, búa til meiri samkeppni, búa til heilbrigðara efnahagskerfi. Og því miður voru svörin þau að það ekkert plan. Það búið að kasta fjárfestingaráætluninni út og það hérna miður vegna þess að þar inni voru gríðarlega góðar hugmyndir sem að marga hverjar voru rannsakaðar í þaula, sóknaráætlun, landshluta og svo framvegis og framvegis. Og það auðvitað þannig að það hægt að sækja fjármunni í þessa í slíka áætlun, einfaldlega ef að það væri vilji til. Og þetta eru aðgerðir, það að örfa fjárfestingu og efla og auka hagvöxt á landinu, eru þar aðgerðir sem að til lengri tíma litið gagnast auðvitað íslenskum fjölskyldum og íslenskum heimilum langbest. Þetta engin sannindi sem að eiga að koma þingmönnum hér á óvart, þetta vita menn. Og eru þetta sjónarmið sem að ganga í gegnum ekki bara minnihlutann eða sjálfstæðisflokkinn, heldur líka innan Framsóknarflokksins. Við í Bjartri framtíð vorum mjög ánægð með þann fjölda vinnuhópa sem að ríkisstjórnin ætlaði að setja af stað í þessu tilefni. Ekki vegna þess að við værum fylgjandi niðurgreiðslu, almennri niðurfellingu lána, heldur vegna þess að okkur finnst skiptamáli að vinnubrögðun séu vönduð, að það sé ekki verið að ana út í neitt, að svo kallaða strax geti verið teygjanlegt í þessum efnum þannig að menn vandi sig virkilega. Þess vegna stuttum við þessa þingsályktun. Ég sé það á þeim skeytum sem ég að fá innan úr stjórnarráðinu sem þingflokksformaður Bjartrar framtíðar að það ennþá verið að skipa starfshópa og starfsteymi víðs vegar í stjórnsýslunni. Vinnu áætlun ríkisstjórnarinnar gerði ráð fyrir því að þingsályktun ríkisstjórnarinnar þessar aðgerðir gerði ráð fyrir því að hæstvirtur forsætisráðherra myndi flytja hér áfangaskýrslu í upphafi haustings. Við erum núna á miðju haustingi og það gerir ráð fyrir því að hann flytja aðra skýrslu í upphafi vorþings og það er bara sýnir það viðfangsefnið er stærra heldur en menn kannski gera sér grein fyrir. Það sýnir líka að menn eru í raun og veru að vanda sig og ég vona að það verði það keppikefli og það sjónar það leiðarljós sem að menn hafi að markmiði í þessu. Vegna þess að það mun reynast okkur ákaflega kostnaðasamt til langstíma litið ef að menn ekki vanda sig virkilega í þeirri vinnu sem framundan og það engum til framdráttar. Ef að menn fara í einhvers konar keppni í því að eiga heimsmetið í því að vera vinur heimila á Íslandi.